Karbi Anglong ahempi lake Diphu rongsopi henlo. Bangso rongsopi angkang along kaike amat kepangthirjir pen kedo kethak thekji aphan pura kaprek kaprek asong atum kepangthir asai kedeng asonsi USUK DRSC ahin pen sitame puthot sai dengponthu. USUK Diphu Regional Committee atum pen patirpi ponsi pini Diphu ahithi along kepangthir asai dengpon. Kepangthirpon asai kedengpon lake Gandhi Park adung kedo Kareng Bus Stand, KABA Public Bus Stand, Diphu Railway Station, Power House, heihui adim along arphek pen karkok padosi pangthirponlo. Anparta kulat ahemphu atum ta methang methang kulat athengno dustbin chibipon repsi kaiketa kepangthir venji aphan ta choningripon. Pini labangso asai along USUK tirpi amei ameiphu Bibison Teron, USUK Diphu Regional Committee ameiphu Longsodar Bey, chunbang Thengtom Tokbi pen chenglok ongdung USUK asongja atum chetongdun. Lason apor ahut pini USUK DRC ahin pen Rengbonghom Higher Secondary School along sitame akiter ahormu kevar aphan pura dustbin pi pajirdam. Dustbin kepajirdam ahut meiphu Bibison Teron kaningjepon ateng ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang along ke-ongdung alo charli school ahem along thanbang kadure do. Lasi bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen paplengpon seraksi kecharli osomar atum mesen avarsai long nangji pusi ningjepon. স্বচ্ছতা আৰু পৰিচ্ছন্নতাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি কাৰ্বি আংলং জিলা সদৰ ডিফুত অগ্ৰণী শিক্ষানুষ্ঠান ৰেংবহম উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ত আজি আমি সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা ডিফু আঞ্চলিক সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আমি ডাষ্টবিন প্ৰদান কৰা হয়। কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত প্ৰাথমিক পৰা উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ পৰ্যায়ত বহুত শিক্ষকৰ নাটনি হৈছে। শিক্ষকৰ নাটনি হোৱাৰ কাৰণে গুণগত শিক্ষা যিটো উন্নত শিক্ষা মানদণ্ডৰ কাৰণে যিটো পৰিৱেশ আনিব লাগে, সেই পৰিৱেশ অনাটো বহুত অসুবিধাৰ সন্মুখীন হৈছে। সেয়েহে আজি এই সভাৰ জৰিয়তে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কৰ্তৃপক্ষক অতি শীঘ্ৰে শিক্ষকৰ নাটনি বা শিক্ষকৰ যিটো দুৰৱস্থা অতি শীঘ্ৰে পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। News report, Karbi Anglong Live.